Evet, neticeleriniñ ne qadar olacaq, Alla, Alla Taalâ bile. Aman, baqıñız, adım-adım yapmaya kerek. Bu sene üçünci rezolütsiya oldı, arbiyleştirmesine dair bu üçünci rezolütsiya oldı. Ve baqıñız, bu sene Ukraina, Ukraina tarafdarları qaldı o qadar, 63 ükümetler, memleketler. Rusiye biraz, Rusiye tarafdarları azca oldı, tek 17 qol tuttılar. Baqıñız, çünki bu yavaş-yavaş bu informatsion, bu informatsion kampaniya taraftan. Siz doğru söylediñiz, biz qaç kere aytqan edik, bu rekomendatsiya tarafından, rekomendatelnıy harakter. Aman, bu rekomendatelnıy harakter olğanda Rusiye bir şey yapmasa, bu rezolütsiyağa, ну, не будет исполнять ничего, не реагировать, то biz başqa türlü şey köremiz. Bu sanktsiyalar devam eteler Rusiye aqqında. Soñ sanktsiyalarnı da quvetlenmege da tırışamız. Ne qadar quvetlese sanktsiyalar Rusiye, Rusiyağa, o qadar tez-tez işğal Qırımnı, Qırımnı tez-tez azat etmek mümkün. Baqıñız, Azerbaycan mesele, Karabah mesele. Baqıñız, Azerbaycan 30 yıl devamında olar oturmadılar. Olar da çalışqan ediler. Olar da bütün halqara meydanlarda sözğa çıqardılar. Bu rezolütsiyalar tırıştırılar olmaq içün. Çünki olar başladılar bu arbiy ordunen azat etmege bu Karabah işğal topraqlarını, amma bütün dünya bir söz aytmadı. Onıñ içün men bilesem, böyle iş adım-adım bu arbiyleştirilmesine, bu insan aqları aqqında rezolütsiyalar ne qadar çoq olsa, o qadar da güzel, o qadar da yardım etecek ve neticelerin tez-tez yaqınlaşmağa bu fayda olur.